Lukhlaini kintu. Wow, thajak phaikha wngla. Amang sla. Hello guys, sari kaham jotono no. Tini o ang tam khai tong norok nugui manai nai tongdi. Chokha sramwi tong chokha. Abo jal ni se. Iko yang. Chokha kaisa kaham kwrwi kha. Hwnkhe ayang duita kaham tongo. Hwnkhe tai bebak no hamya mang. Duita sram kha ang. Omo bai khe tinta sramnai tabuk. Hwnkhe omo bo eko jak se kuwak jak. Musuro kai phirok bai iko. Sini musuro no. Motwi rok hai lai rogo digra rok bai hai kai phirok bai nosto khlaijak, tamo no sramnai ang. Hwnkhe khwna phungo a nainai ta bwswk man. Hwnkhe ang tini se bara ni nogo phai bwla. Hwnkhe chokha rok sramjak yang tongma khe nogo samung kwbangma wngwi nai dai, dai song bo borok bo neramis bwla borok neram si am bagwi chokha rok sram liya, chokha rok nai liya hwnkhe ang naio. Tai babu bo sori hamya, babu sori kaham khe chokha rok sramna nangya ta. Hwnkhe tabuk kha ang yang kheto o yang musuk rok nai tongtwi chokha sramwi tongnai hinwi khe sramwi rwbai no khwna phungo bwswk a manmaya nono phunukna nai tongdi. Omo no ang tabuk thik khlai kwlangnai. Hwnkhe teibo tongo ayang bo jal chakjak abo no phunukgano. Ayang khe already no ang sramwi kha phaikha. Tamo painai khe abono phunukya ta. Hi guys, good morning. Tabuk hwnkhe ang chokha nai sinai. Miya chokha rok sramwi rwkha. Hwnkhe tabuk bwswk ma naigena ta. No nai tongdi, yang manwi twijak iko. Waisa phuru se Da Mongol ni vlog o, vlog video o naipaimani, a naimani bo. Hwnkhe bini abo nai belai khe rochakha, hwnkhe tei ang bo a chokha rok nainani belai khe swrango, hwnkhe tini khe ang bo vlog video khaisinai a naimani no nai tongwi phunukgano. Naikhe na gunda mangsai omo khe chokha ya, gunda se gunda gunda. Chokha rok se chajak ta gunda mangsi. Chokha wajak liya ta. Kwrwi bwla se. Waisa phuruni hai. Ada paikha ma kwlai tamo kheto twi kwrwi kha bwla ya. Khailo simi se tong sibla. Rong bona. Video chaknai bo kwrwi hinkhe ba. Songmano oro le bibagwi i se kisisa. Waisa phuru le kaisa jaga naikhe hwnkhe se phaisa mano o jaga rogo no. A komui thangkha ta. Tabuk tei khe jaga naigena. Hwnkhe kaisa jaga naipaikha, aro to kisa se mansio. O mairai paidoro rogo se kwbangma mano, a kwbang kwbang mano, laita rok kwchwng kwchwng hani gunthor rok. O, ayang rok naina sabo. Tabuk oro nainai. Oro bo kwrwi ta. I, aswk si. Tama nangliya hwno. Agi bo haini bwsa bwsa nang bwlwi swkang phuru bo. Ayang bara thaya si rok naimani. Aphuru khe nangwi tongo. Tabuk tei nangliya. Ara paikha ma kwlai tamo twi komi kha bwla. Aswk nangliya aswk. Oro laita maktham si. Oro to nangya nanglak. Aswk phirokna rwkha a. Thena sam kuno a phirogwi tongnai. Tini asa maliya thu jephuru video khaio. Aphuru khe hai manungo. Ang mo hai kheno waisa bo direct khai phirokha a kom mano hwnwi nai. Je video khaiya dino hwnkhe. Khailiya hinwi tongmani jora rogo hwnkhe kwbang kwbang manwi rwo. Ma oro zero se zero zero. Wana mang oro asa asa phirokna. Khera sa khe srwsa khe. Yang sayo naibai khe tabuk ayang nai sinai. Di ayang. O kheto twi se kwrwi khe khe ko. Aboron phai sinai ba. Mo hai twi khonda rogo se kwchai tongbai khena ar. Eko mo hai twi khonda kuthuk kuthuk rogo se. Ang tongbai khena omo to gunda thik khlaijak liya. Miya sramna hin tongmani sal thang pai. Oro bahai nai guna juk. Oro bahai nai guna. Guna sa hai rok. Oro boro laija phirwi thani bwla sa. Ang samo rok tei palwng si khe miya hai mono dol dol sa ni pona mang si omorok phirok maya rok hwnkhe tongte. Laita pura phirok thangte hwno ani moti khe. Iko se laita masa swijak tongkha. Iko iko laita khitung nukha iko. Laita khitung. Arsi swijak mora. Tongthang aro no. Haikhe rok sai kwlwngkha. Tini aswk manliya guys. Tu wngya. Waisa phuru maman rok se o video o add khai mar sinai. O norok naidi. Aphuru bwswk manwi tongmani a. Tini hinkhe wngliya. Tu. Mo kwchangmani kosto wng jora swng sio. Miya bo haino jula jula khe khai thikha. Yasko beserogo ha swijak bai hai. Tma entry ni. Oh ma, oh ma. Aboro tong sina hwno yang kheto, kheto ulo twi se kwrwi khe. Baksa bui mai bormani, boro mai bormani twi chopjak saka rogo hwnkhe ba. Yang oro twi kwrwi kha. Oro naibo nang choka no sui sui. Ei, omo se asol choka, mono se choka hwno. Choka, choka hwn phano, omo se choka. Abo gunda ni se haino chagwi rwmani. Omo se asol choka. Sibro da halung jongkha tang hilika se. Ma. Kirikha mole. Phesa sijima naigenai. Tamo kolok kolok hilikok wng jok hamo saimaliya. Chibu da phla chongkhor phainani agi chibu, chibu ma mano. Chokobo. Rwkhlai ni khe duk. Wow, thajak phaikha mole. Amang sla laitam ha. Finally, oro kaham khe rang sibo. Yang oro twi tong hwnkhe, twi tongmani tongmani twi hwno kheto twi tong nai lai ko. Oro twi tongo mankha tei. Oro twi tongo mankha tei hwno. Wow. Laita mang kwchwng kwchwng khe manwi rwkha. Chokan choka tei hwno abo phirok maya oro. Haiphano ayang twi kwrwini bagwi se nangliya na. Ko bwswk kwchwng kwchwng. Laita simi ma khe nangkha khe bwswk ba. Waisa phuru khe ma khe mung nang tai ayang twi tong phuru bo, yang twi tong phuru. Ikor simi yang simi twi tong sio khe o ayang kheto mai, mai rok borjak bwla. Yang bagwi ayang twi sop kha khe ba. Yang khe twi se kwrwi khe nangliya tei ma khe mung nangmani tai ki mon sabi se nango. O jaga simi se bwkha sring sio. Ma, thaske nangwi rwkha oro le. Kosong mansio. Omno no. Ache no mosa jeng dengwi nai. Laita sogwi rwui. Mai kutung kutung. Phunga si siri. Hani khapsa khap, khapsa khap, khapsa khap rw siri siri. Thaswng tongkha tei. Sok khungsa sok sung mani ko. Tai rogo bo sok sok mankha khe, agini hai khe. Twi kwrwi khe bwla. Maliya ta. Hwnkhe dolok o video nai norok bahai wngjakha. Nainai aram najak hwnkhe like, comment, share khlai di o video no. Comment khlai sakhuk di, bisas khlai. Video naithok kha hinwi nai, jara naithokjaknai rok. Hwnkhe tini bagwi video aswkno choka naimani. Aswkno hambai, haino jotono phung kaham. Laita gudulung. Laita hindi. Laita. Bwsa, bwsa. Laita sora. Laita sora. Laita.